Majo, mäin Numm ass Laurent Schumacher, ech sinn de Responsabele vum Biergeramt vun der Gemeng Käerjeng, wat ënnerdeelt ass ënnert den Accueil, d'Receptioun, den Umeldebüro an den État civil. Ziel eis mol eppes iwwert däi Beruff. Also mär gefält, dass et ganz villfälteg, spannend an och oft interessant ass, well mer eng grouss Gemeng sinn, eng vun den 10 gréissten elo am Land. An all déi Leit, wou dann hei schaffen, an all déi Nationalitéiten, déi dann kommen, fir sech unzemellen, fir sech ze pacsen, ze bestueden, fir Lëtzebuerger ze ginn. An da wéi gesot de ganzen Umeldebüro, wou Päss, Carte d'identitéen, also et ass all Dag eppes aneschters, et ass ëmmer spannend, all Dag kënnt e Client, wou een ni weess richteg, wat e freet. An et ass ëmmer flott, fir deen ze zerwéieren an dass en zefridden erausgeet an dass alles gutt geklappt huet. Wéi gesäit däi schouleschen a beruffleche Parcours aus? Maja, ech hunn am Classique hunn ech ugefaang, dunn sinn ech eriwwer gewiesselt an den Technique, dunn sinn ech, hunn ech meng Onzième gemaach, du sinn ech en e Joer privat schaffe gaang, dono hunn ech de Staatsexame gemaach, wou ech dunn awer 6 Méint beim Staat geschafft hunn an du sinn ech op eng Gemeng eriwwer gewiesselt, wou ech elo och 30 Joer schonn an engem Guichet sinn, wat mer nach ëmmer vill Spaass mécht. An well ech jo Expéditionnaire war, hunn ech 2011, hunn ech hei erméiglecht kritt, hunn ech e Changement de carrière gemaach op Redakter. An do sinn ech dunn och Responsabele gi vun deem Service hei. Wéi e Cliché gëtt et an dengem Job? Majo, dat gesinn ech ganz einfach esou, dass ëmmer gesot gëtt, Oh, op der Gemeng, do hues de et gutt, do hues de net vill Aarbecht. Ech kann elo vun eiser Gemeng hei schwätzen. Hei gëtt ganz vill geschafft an och gutt geschafft. An ech ka elo vu mengem Service hei nëmme schwätzen. Mär zerwéieren an der Moyenne hei 50 Clienten den Dag. Dat geet och mol bis 80 erop. Vun allem, wéi ech gesot hunn, vun Umeldungen, Päss, Carte d'identitéen, Hochzäiten, Pacsen, mee och nach Klengegkeete wéi Chèque-servicen, en Hond umellen, Vu Poubellen iwwert, lo komme grouss Projeten, de grousse Recensement ass dëst Joer, da kommen erëm Walen. Also et ass spannend an net langweileg. Wat giffs du jonke Leit uroden, déi iwwert eng Zukunft an deem Beräich nodenken? Also ech kann där uroden dat ze maachen, well ech iwwerzeegt sinn, dass dat wierklech eng ganz gutt Saach ass. An mäin Haaptpunkt ass d'Sécherheet. Ech menge wann ee elo kuckt, Während der Pandemie, wann ech kucke wivill Restauranten an Epicerien a kleng Boutiquen zougemaach hunn a Leit mat Famillen a Kanner, an dofir fannen ech d'Sécherheet extrem wichteg an ech mengen d'Gehalt ass jo och ganz seriö an do kann een och sech net bekloen, also fannen ech dat awer scho wichteg, dass e Jonken roueg soll an de Secteur public schaffe goen.